ya. Kita buka saja sekarang. Kita buka saja. Malu-malu namanya. Ayo, pelan-pelan ya. Ciki jaguarnya di satu box ini ada 4 ciki ya guys. Yang satu paknya isinya 10. Katanya ada hadiah besar-besar ya. Coba kita buktikan. Salah. Ya. Ciki pertama kita dapat apakah? Tidak dapat guys, kosong. Dapat? Tidak dapat juga guys. Di ciki ketiga dapatkah? Ciki tiga dapat mainan. Ciki keempat dapat dapatkan kodok-kodokan. Di ciki ke selanjutnya zong juga guys. Di ciki selanjutnya apakah kita dapat 1000? Oke. Seterusnya apakah mendapatkan yang uang lebih banyak? Dapat 1000 lagi. Di selanjutnya zong. Di ciki yang tadi juga tidak dapat apa-apa, kosong juga. Oh no. Oke, di pak pertama hanya mendapatkan 2000 dan sama kata-kata kan. Di pak pertama. Yang di pak kedua mendapatkan Magic Comic. Lihat ya. Yang ada cerita-cerita komik. Ciki selanjutnya kosong juga ya. Oh no. Zong juga guys. Mungkin ketika 4 ketiga banyak juga. Habis ciki yang zong. Oh no. Selanjutnya mendapatkan mainan lagi, kata-kata kan guys. Tadi
Di ciki terakhir dari pak ketiga Zong tidak dapat apa-apa. Zong di Gagal ini kayaknya. pak Ya. keempat saya saja yang menemukannya. Kita coba dapat apa ini guys? Ini apa? Nah, ternyata ini skip aja langsung. Di titik selanjutnya itu yang mendapatkan hadiah 1000 lagi. Hadiahnya jepitkan banyak banget di sini. Oke, titik ketiga dari pak keempat, apakah mendapatkan hadiah lagi? Oh, dapat apa ini guys? Kacamata nih. Oh iya guys, ini benar kacamata buat dipakai di sini. Oke, kita buka titik selanjutnya ke 4. Jong. Tidak dapat guys, benar dong. Oh no. Di titik kelima kita coba apakah mendapatkan. Semoga dapatnya yang lebih besar ya. Tidak dapat juga guys. Titik ke 6 kita akan aja dia menguntungkan. Di titik ke 6 kita mendapatkan uang Rp1.000. Oke. Rp1.000 ya. Titik ke 7 apakah kita mendapatkan Zong guys. Di titik ke 8 sepertinya tidak dapat ini. Oh dapat guys, 1.000. Di titik ke 9 dari pak terakhir tidak mendapatkan sama sekali. Oh no. Oke, di titik terakhir apakah kita mendapatkan uang? Kita coba. Tidak dapat guys. Tidak dapat. Oke. Di pak pertama kita mendapatkan 3 hadiah, yaitu 1 kodok dan 2 uang Rp1.000. Totalnya 2.000. Di pak ketiga kita mendapatkan 3 hadiah, yaitu uang sebesar 2.000 dan magic comic 1. Di plastik ketiga kita mendapatkan magic comic 1 dan uang 2.000, mobil mainan dan kata-katakan.
Di plastik yang terakhir mendapatkan 5 kemasan, yaitu topeng-topengan 1 dan jepit baju 1, uang sebesar 2.000, dan ini buku not ya, kayak buku catatan, buku catatan itu. Oke.